Laa'ex li laj wajb'anel b'ichanel, ut laa'ex li qana', laa'ex li qawa', li qachak'anjelex, misioneros, misioneras, ministros, ut laa'ex li ch'ajom, laa'ex li tujix, laa'ex li kok'al, sa' xch'ool cho'q eere. Wankex ajwi' laa'ex li qakompadres, li qakomal, sa' xch'ool cho'q eere. Nawil naq sa sa' leech'ool neke'xk'ulunk arin chi xloq'oninkil ru li Qaawa' Dios rik'in li loq'laj b'ichank, rik'in li k'anjelob'aal, ut rik'in ajwi' li tijok. Aajel xaq ru komon, k'a' chik ru li tqakol wi' qayu'am, k'a' chik ru tqachap wi' qib' rik'in li Qaawa' Dios, ka'ajwi' naq toonach'oq rik'in, tqak'e jun li qahoonal a'an cho'q re xk'eeb'al xloq'al. Nink'oxla naq aran ajwi' sa' li qaiglees, yalaq b'ar sa' li junjunq chi iglesia anaqwan, xwanko' chaq li wulak sa' li iglees, ninye naq xexwanko' chaq aran, pe'yaal xexwanko' chaq ut ab'anan Ak xootijok, ak xoob'ichan, k'a' ta chik ru jwal tana, ma chankex ta b'i', ma trab'i ti taachik qab'ich qatij Qaawa', ma chankex ta, aa yaalaq utan tz'aqal, jwal wi' chik nawulak chiru li Qaawa' naq nakooril naq nakooch'utla chi jo'kan. Jo'kan naq nink'e leek'ulb'al, nink'e xsahil eech'ool ut yookeb' chi qab'inkil naab'al li xtenamit li Qaawa' Yos, yookeb' chi qab'inkil sa' li xjunkab'al li toj b'ar nawulak li xyaab' li xmetz'ew li puksib'aal aatin Estéreo Emanuel, li neke'rab'i ajwi' sa' lee junkab'al laa'ex b'eyaal, ut yooqeb' ajwi' chi qilb'al rik'in ajwi' li sa' li xjunkab'aleb' malaj rik'ineb' li wankeb' lix li internet malaj wankeb' li li señal li b'ar wi' neke'taaliman yalaq b'ar, taa'wanq ajwi' taak'amanq ajwi' reetalil li k'anjel a'in sa' li qapágina re li puksib'aal aatin Estéreo Emanuel Carchá GT ut laa'ex li wankex sa' lee junkab'al mare texruhanq ajwi' chi xsik'b'al sa' li página a'in re naq tqajunaji li qach'ool qochb'eenex rik'in li xk'anjel li Qaawa' Dios li ok re chi wanko'k arin sa' li rochochil li puksib'aal aatin. Jo'kan, sa' xch'oolil cho'q eere b'i' ut naqakanab' jun li hoonal cho'q eere, naqaq'axtesi li hoonal cho'q eere re naq tqatikib' li k'anjel chi sa qach'ool sa' li hoonal a'in. Qak'e chi junaq sa' li quq' cho'q re li xk'anjel li Qaawa' Dios li ok qe chi xb'aanunkil, li ok qe chi b'ixchankil, li ok qe chi rab'inkil li xloq' aatin. Jo'kan, ninkanab' chi li hoonal cho'q eere rik'in laa'ex Rik'in chank ru wank xtusal li k'anjel eerik'in laa'ex qacha k'anjelelex. Xoochal aran sa' li k'aleb'aal sa' k'ajk Rax K'iche'. Nawil chi us naq jwal sa sa' leech'ool chi qoyb'eninkil, ma'laq taana'ok leek'a'uxl naq nantaw ru, yoo ta leek'a'uxl chi qoyb'eninkil. B'antiox re li Qawa' Dios, arin yooko chi k'ulunk anaqwan laa'o li k'aleb'aal aran sa' k'ajk Rax K'iche' naqak'e reetal naq li qak'aleb'aal jo' chanchan b'i' naq tz'aqal riitz'in rib' naq naqataw ru yab'an jo' xookana jo' chanchan iitz'inb'ej laa'o jo' chan asb'ej chik a'in li k'aleb'aal arin sa' Santa Maria sa' Rax K'iche' ut li qak'aleb'aal ajwi' laa'o sa' k'ajk Rax K'iche' jo' chanchan naq juntaq'eet xk'ab'a' ab'anan moko yatraj ta jo'kan tana xe'xkanab' chaq li Qamama' qixqan pe' yaal jo'kan naq sa' li loq'laj hoonal a'in yooko chi k'ulunk, yooko chi chalk chi sa sa' li qach'ool. Arin ajwi' naqak'e reetal wankeb' li qakomon li xe'chalje' q'axal xe'xk'e chaq xsahil xch'ool chi chalk, tz'aqal numtajenaq xsahileb' xch'ool li kok'al naraj ta raj jok'al xe'taqe' raj cho'q li koste ma maak'a' li na'ajej pero sahil ch'oolejil cho'q reheb' li qak'aleb'aal tz'aqal Naqak'oxla naq tz'aqal nim li sahil ch'oolejil naqak'e cho'q eere laa'ex li wankex sa' li raay, qawa' Lucas, Kumpal Genaro ut nawil naq qawa' Martín wan arin li nachal toj aran toj Chicacao, jo' li jo'kan. Jo'kan naq nank'e xsahil xch'ool li qawa' Martín junelik tz'aqal naxk'e xch'ool chi k'ulunk ut raj naq nachal sahil ch'oolejil cho'q eere xb'aan naq moko naxk'oxla ta li xjunkab'lal k'a'ru taaraj, tz'aqal naxk'e xk'a'uxl re li Qaawa' jo'kan naq Wi oxib' li nanye chi jo'ka'ini ut arin yooko chi k'ulunk ut anaqwan wan jun li qakomon tooxk'am rik'in li nimla tijok naq taaqatikib' xk'anjel li qaNimajwal Dios. Jo'kan ajwi' laa'ex li wankex sa' jun chi k'aleb'aal, sa' jun chi kaseeriil malaj sa' jun chi tenamit nawil chi us naq najt chi us nawulak xyaab' li raay a'in naq li toj yoo chi tiklaak, li toj ak' rokik. Jo'kan naq sa' ch'oolejil cho'q eere laa'ex li wankex sa' li junjunq chi tenamit arin xook'ulunk chi xnimankil xloq'al li raatin li qaNimajwal Yos, mare wank laa'ex li wankex sa' rahilal, sa' yajel, mare ink'a' xexwulak chi xnimankil xloq'al li Qaawa' chiru li loq'laj hoonal a'in, ut anaqwan mare wank laach'ina puktesib'aal malaj laach'ina radio, taak'ojob' aawib' chi rab'inkil ok qe chi rab'inkil ok re chi aatinak li Qaawa' qik'in sa' li loq'laj hoonal a'in. Jo'kan naq sa' ch'oolejil cho'q eere li wankex sa' jun chi k'aleb'aal u malaj li wankex ajwi' chi xnach' sa' li b'ar wi' wanko aran sa' Carnlaun, Tonisaj, sa' Carnla dos u malaj Che'laq. Naab'al chik li k'aleb'aal tz'aqal nawulak wi' li raay a'in naq nantaw ru, jo'kan naq sahil ch'oolejil cho'q qe ut anaqwan wank jun li qakomon tooxk'am rik'in li tijok naq taqatikib' li k'anjel ut anaqwan a'an li xhoonal. Loq'laj hoonal a'in, arin wanko sa' li puktasib'al aatin. B'antiox re li Qawa' Dios nokok'ulunk arin ut anaqwank nakexqak'am sa' li loq'laj tijok ut anaqwan nooxaqliiq sa' komonil. Qatz'aamanq ajwi' re li Qaawa' li qatenq' re naq a'an a'an tox Rab'i ajwi' li qaNimajwal Dios chi nim chi kach'in, jun sut jun rub'el choxa yo chi wulak li loq'laj xk'anjel li aatinob'aal ch'iich' a'in, jo'kan naq laa'o wanko arin ut qapatz'aq ajwi' qatenq' wanko arin choochal chi anchal qach'ool. Jo'k'ihalo li wankeb' ajwi' li qo'ejinar li neke'aatinak sa' li raay ut anaqwan tijo'qo sa' komonil chirix li loq'laj k'anjel a'in. At Inimajwal Dios, at qaSantil Yuwa', b'antiox chaq aawe, at qaDios, at qaYuwa' sa' li loq'laj kutan a'in awa'. Wayiko chaq laa'o xaq laawalal aak'ajol, at inDios, nanaw chi us naq laa'at awa'. Ka'ajat wi' xaq laa'at li nakat-ab'in re li puktasib'aal aatin a'in, at Qawa' Dios, at qaYuwa'. Wayiko xaq laa'o xaq laawalal aak'ajol li xoochal aran sa' k'aj rax k'iche', at Inimajwal Dios. Laa'at ajwi', at Qaawa', chak'e xkawil qach'ool, chak'e xsahil qach'ool. Naq yooko chi wank ko'k arin sa' li loq'laj aatinob'aal, at qaSantil Yuwa', li xe'xtz'aama ajwi' laawalal aak'ajol arin sa' Santa Maria sa' Rax K'iche', at inYos, at inYuwa', rik'in tana li rejelomeb', rik'in li xtz'aamahomeb', naq xk'ulun jun li aatinob'aal ch'iich'a'in, at qaYos, at qaYuwa', Chi najt, chi nach', at Qawa' Dios, jun sut jun rub'el choxa, li yo churab'inkil laa tenamit, at Nimajwal Dios. Jo'kan b'i' naq laa'at, at Qaawa', wayikeb' li neke'k'anjelak sa' li loq'laj aatinob'aal a'in, at qaDios, at qaYuwa', li Qawa' Jinar, li Qawa' Lucas, li Qawa' Martin. Wan chi xkomoneb', at Qawa' Dios, li toj maji' naqanaweb' ru, at qaSantil Yuwa'. Ab'anan, at Qawa' Dios, chatenq'aaqeb'. Choo'awochb'eenin ajwi', at inDios, naq oqe xnimankil laawaatin, oqe chi rab'inkil. Ab'anan, at Qawa' Jesukriist, aajel li ru sa' li qayu'am, at inDios, naq laa'at nakatk'ehok li qakawilal, li qametz'ew, xsahil qach'ool chawe chawa, at Nimajwal Yos. Jo'k'ihalo tana li xoochal, at Nimajwal Yos, qaloq'oniiq ajwi' li xnimal laasantil k'ab'a' wa' sa' komonil, at inYos, at inYuwa'. Wankeb' tana laawalal aak'ajol li yookeb' chi ab'ink, mare wankeb' li wankeb' sa' rahilal, li wankeb' sa' yajel, Qawa' Yos, li yookeb' chi wank chiru li xch'aat, Qawa' Yos, chatenq'aaqeb' ajwi' awa', chawosob'tesihaqeb' li junjunq Chinaq, at Qawa' Dios, li wankatqeb' sa' xkwen li qatenamit Watemaal, Qawa' Jesús, jun sut jun rub'el choxa, at Nimajwal Dios, osob'tesinb'ilaqeb' taxaq aab'aan. Jo'kan ajwi' laa'o, at Qawa' Dios, chanchal qach'ool xoochal xloq'oninkil aawaatin, chi b'ichank, chi tijok, chawe chawa, at Nimajwal Dios. Jo'kan b'i' naq laa'at, at Qaawa', naqakanab' qib' jun k'amokaq sa' laawoq aawuq', at Nimajwal Dios, b'antiox aawe, at Qaawa' Jesukriist, jo'nimal jo'ch'inal li naqapatz' chawe chawa, at Qaawa'. Qapatz'aq re li Dios, Qaawa' Dios, chawe qatz'aamahom. Jo'kan b'i' naq laa'o qoyb'eni li qab'ich rik'ineb' li qakomon. Nimajwal Dios, arin ajwi' naqak'e reetal ak xqaye re li Qaawa' laa'o nokopalto' yal jun k'amok chiru li qayu'am, jo'kan naq anaqwan Toob'ichanq wiib' oxib'aq rik'in li loq'laj b'ich ut anaqwan wankeb' li neke'b'ichan ut te'xk'am qab'e rik'in li loq'laj b'ich sa' li hoonal sa' li kutan a'in. Jo'kan tz'aqal, b'antiox re li Qaawa' arin yooko chi k'ulunk, yooko chi wanko'k sa' li rochochil li puktesib'aal aatin a'in Estéreo Emanuel 98.3. Arin wankeb' li qakomon eb' li neke'k'anjelak sa' li puktesib'aal aatin a'in, jo' Genaro, jo' Lucas, Qawa' Martin, wankeb' chik li xkomoneb' li saaj saaj aleb', pues sahil ch'oolejileb' choq' re a'aneb', naqak'eheb' li xsahil xch'ool naq neke'xk'ul sa' li rochochil li puktesib'aal aatin a'in re xnimankil xloq'al li Qaawa'. Jo'kan naq sahil ch'oolejil choq' re li qak'aleb'aal sa' k'aj rax k'iche' nink'oxla naq wan li yookeb' chi tz'aqonk, wan li okeb' re chi ab'ink, wan ajwi' li okeb' re chi chixk'ulb'al ajwi' lix loq'laj aatin li Qaawa' xb'aan naq arin nokok'ulun chi sa li qach'ool re naq taqaloq'oni ru li Qaawa' ak xoowanko' ajwi' chaq chiru li eq'laakil sa' li qajunjunq chi ch'utleb'aal ab'an li Qaawa' moko natitz' ta chik qab'inkil chi sa qach'ool yooqo chi b'ichank rik'in li qab'ich sa' li perel 231 k'ajo' xsahil qach'ool naq xook'ulun arin laa'o laj wajb'anel laa'o laj b'ichanel. K'ajo' xsahil qach'ool naq xook'ulun arin. Laa'o laj wajb'anel, laa'o laj b'ichanel. Qak'ehaq taxaq qach'ool chi sa' li qak'anjel. Qochb'eenaqat chi junelik Qaawa' Jesus. Qak'ehaq taxaq qach'ool chi sa' li qak'anjel. Qochb'eenaqat chi junelik Qaawa' Jesus. B'antiox aawe Qaawa' xak'e li qamaatan. Re naq took'anjelaq chi us sa' la iglees. Qak'ehaq taxaq qach'ool chi sa' li qak'anjel. Qochb'eenaqat chi junelik Qaawa' Jesus. Qak'ehaq taxaq qach'ool chi sa' li qak'anjel. Qochb'eenaqat chi junelik Qaawa' Jesus. Naab'al li ch'a'ajkilal nachal sa' qayu'am. Kawaq taxaq qach'ool rik'in Qaawa' Jesus. Qak'ehaq taxaq qach'ool chi sa' li qak'anjel. Qochb'eenaqat chi junelik Qaawa' Jesus. Qak'ehaq taxaq qach'ool chi sa' li qak'anjel. Qochb'eenaqat chi junelik Qaawa' Jesus. Ta'e sa' jwil sa' ix, qak'ehaq taxaq qach'ool. Ink'a' taxaq qajwil sa' li qasaqilal. Qak'ehaq taxaq qach'ool chi sa' li qak'anjel. Qochb'eenaqat chi junelik Qaawa' Jesus. Qak'ehaq taxaq qach'ool chi sa' li qak'anjel. Qochb'eenaqat chi junelik Qaawa' Jesus. Jo'kan tz'aqal yooko xb'ichankil li loq'laj b'ich a'in, qak'ehaq taxaq qach'ool chi sa' li qak'anjel qochb'eenaq junelik Qaawa' Jesus. Relik chi yaal naq rik'in li Qaawa' li nokorochb'eeni sa' li loq'laj hoonal a'in naq noko'ok chi xloq'oninkil ru li xk'ab'a' rik'in li loq'laj b'ichank a'in, jo' ajwi' yo xyeeb'al naq naab'al li ch'a'ajkilal nachal sa' qayu'am, kawaq taxaq qach'ool rik'in Qaawa' Jesus chan. Relik chi yaal naq sa' xb'een ruuchich'och' naab'al taqak'ul, naab'al taqataw, ab'an ink'a' taxaq rik'in a'an chi ch'inaaq qach'ool, kawaq ta b'axaq qach'ool xtaaqenkil li Qaawa'. Jo'kan naq yooqo chi xb'ichankil junaq li qab'ich sa' li perel 22 sa' komonil sa' qayu'am qatenq'a qib' chiqib'il qib'. Sa' komonil sa' qayu'am Qatenq'a qib' chiqib'il qib' Qayal qaq'e, qayal qaq'e, qayal qaq'e chi k'anjelak. Qayal qaq'e, qayal qaq'e, qayal qaq'e sa' komonil. Ink'a' taqataw rahilal wi toopaab'anq. Maak'a'aq li ch'a'ajkilal wi toorahoq. Ink'a' twiib'anq qach'ool sa' xb'een li Kriist. Sa' komonil sa' qayu'am Qatenq'a qib' chiqib'il qib' Qayal qaq'e, qayal qaq'e, qayal qaq'e chi k'anjelak. Qayal qaq'e, qayal qaq'e, qayal qaq'e sa' komonil. Qachaab'ilob'resi qakomonil. Qak'axb'e kristiaan sa' tiikilal. Qak'e qach'ool rawb'al li usilal. Sa' komonil sa' qayu'am Qatenq'a qib' chiqib'il qib' Qayal qaq'e, qayal qaq'e, qayal qaq'e chi k'anjelak. Qayal qaq'e, qayal qaq'e, qayal qaq'e sa' komonil. Rik'in li qak'anjel sa' chik toowanq. Rik'in raatin li Dios nokowakli. Maajun tkanaq chixb'een wotzb'an tooxik. Sa' komonil sa' qayu'am Qatenq'a qib' chiqib'il qib' Qayal qaq'e, qayal qaq'e, qayal qaq'e chi k'anjelak. Qayal qaq'e, qayal qaq'e, qayal qaq'e sa' komonil. Li wa tqayeechi'i re li Jesus. Tqawotz sa' loq'onink sa' jun chik iglees. Tqawotz sa' qayu'am jo' qas qiitz'in qib'. Sa' komonil sa' qayu'am Qatenq'a qib' chiqib'il qib' Qayal qaq'e, qayal qaq'e, qayal qaq'e chi k'anjelak. Qayal qaq'e, qayal qaq'e, qayal qaq'e sa' komonil. Jo'kan tz'aqal, yooko chixb'ichankil li loq'laj b'ich a'in sa' komonil sa' qayu'am, tqatenq'a qib' chiqib'il qib', tqayal qaq'e, tqayal qaq'e, chan li loq'laj b'ich a'in. Relik chi yaal naxye li Qaawa' naq sa' komonil sa' qayu'am tqatenq'a qib' chiqib'il qib', jo'kan ajwi' rik'in li qapuktesib'aal aatin a'in Estéreo Emmanuel 98.3, a'an yoo chixk'amb'al li qesilal yalaq ta b'ar sa' li junjunq chi k'aleb'aal, jo'kan ajwi' yoo chixpuktesinkil lix chaab'il esil li Qaawa' Yalaq b'ar sa' li junjunq chi ochochnaal li b'ar nekextawlimank, jo'kan naq sa qach'ool chi xloq'oninkil ru li Qaawa', xb'aan naq a'an yoo chi xk'amb'al ajwi' li loq'laj k'anjel a'in sa' yalaq junjunq chi na'ajej. Jo'kan naq yooqo chi xb'ichankil junaq chik qab'ich sa' li perel. Sa' li perel 228, Qaawa' xink'ulun arin, chan li loq'laj b'ich a'in. Tres y 21 minutos. Qaawa' xink'ulun arin chinab'oq laat inyu'am tink'e re naq tinkawres linch'ool jwal chi us laqwa tinch'ich'an tinakam b'ar wi' taawaj rik'ineb' li neb'a'eb' laawatin te'ruhanq chirab'inkil chirab'inkil Ch'ooleb' re taawanq li oyb'enihom te'reek'a. Tink'e ut li woq li wuq re tinxik chi najt tinpuktesink. K'a'ru ak xintzol Qaawa' li k'a'ru xweek'a li xaye chaq we. Chinakam b'ar wi' taawaj rik'ineb' li neb'a'eb' laawatin te'ruhanq chirab'inkil. Jo'kan chawisi linxiw ut chinatenq'a ut chak'e inna'leb'. Ut lintaqlankil tinpaab' ut tate'xtaaqe eb' li poyanam. Chinakam b'ar wi' taawaj rik'ineb' li neb'a'eb' laawatin te'ruhanq chirab'inkil, chirab'inkil. Sa' xch'ooleb' re taawanq li oyb'enihom te'reek'a loro llevaba. Laa'in kub'enaq inha' chak'e wi' li tento tk'utuq. A'an tixpuktesinkil chi anchal inch'ool laa chaab'il aatin chirab'inkil. Re taawanq li oyb'enihom Claro que va, Chewanq yalaq b'ar Qaawa' eb' li sakristiaan li tate'xtaaqe. A'aneb' te'xq'axtes xyu'am re te'k'anjelaq. Nakam b'ar wi' taawanq rik'ineb' li neb'a'eb' laawatin te'ruhanq chirab'inkil, chirab'inkil. Sa' xch'ooleb' re taawanq li oyb'enihom te'reek'a Claro que va, va. Kriist, jo'kan naq naqak'e ajwi' reetal arin yooko chi b'ichank. Wankeb' ajwi' li qakomon li yookeb' chi k'anjelak sa' li radio. Arin ajwi' wank Juan Martín, mare naqakanab' jun tz'uqulaq li xhoonal ut tixk'e xsahil li qach'ool sa' li loq'laj hoonal a'in. Yooko chi b'ichank ut a'an Juan Martín taak'e kach'inaq xsahil li qach'ool ut xsahileb' xch'ool li k'aleb'aal b'ar wi' yookeb' chi ab'ink jun sut jun rub'el choxa. Maak'a' naxye b'antiox re laa'ex laj sek'aj sa' re xk'iche' B'eyaal yookex chi k'ulunk arin sa' li rochochil li puktesib'aal aatin, jo' naqaye naq li radio moko qe ta laa'o moko jun ta aj e, kama' naq yooko chi k'anjelak arin wanko nakootz'aqon laa'o jo' k'amok nakoochal B'eyaal, ab'an naqil chanchan li qe ut naqil chanchan naq laa'o aj eechal re, A'ut maajun aj eechal re yal qe sa' komonil sa' xk'ab'a' naq li radio a'an qe laa'o jo' aj paab'anel Katoliko. Loq' lee k'ulb'al b'eyaal, loq' lee k'ulunik, ut ch'ina'us wi' chik lee rahom, lee k'a'uxl naq neke'k'oxla chaq ajwi' li puktesib'al aatin b'eyaal, xb'aan naq neketaw ru naq li k'anjel naxb'aanu a'an xk'anjel li Qawa' Dios. Li k'anjel yoo chi wulak sa' xjunkab'aleb' li qas qiitz'in, A'an naq neke'tz'aqon rik'in li b'ichank, li tijok, li raatin li Qawa' Dios, wan tana yokyookeb', wan tana neke'tz'uyink, wan tana neke'yaab'ak, wan tana ink'a' saheb' sa' xch'ool, yaal ch'inch'ookeb' lix ch'ool, neke'reek'a junaq xmajelaleb' sa' lix paab'aal, a'b'an naq nawulak li raatin li Qaawa' neke'kawu, yaal. A'b'an tz'aqal a'an ut xyaalal li puktesib'aal aatin, yaal, ut laa'o nasaho' sa' qach'ool naq laa'ex nekexk'ulun. Nekexchal ut nekek'am chaq lee ch'ool, lee roq, lee ruq'. K'a'ru aj-e? Tijok chirix li puktesib'aal aatin re naq wanq xkawilal xmetz'ew ut re naq wanqeb' ajwi' xkawilal xch'ool li neke'oken chi tz'aqonk chi aatinak chi sa' li puktesib'aal aatin. Yaal ajwi' naq arin wanko moko xxiikilal ta qana'leb' qanawom a'b'anan xqaye'chi li qoq li quq' chi k'anjelak sa' rochoch li Qaawa' Pe'yaal? Ut xqasume ajwi' rik'in xtz'uumal li qe ut xqaye naq wahikin Qaawa' ut tink'anjelaq. A'ut li yooko xb'aanunkil pe'yaal xb'aan naq a'in jun li puktesib'aal aatin a'an aj aj misionero pe'yaal yoo chi xik. Mare laa'o laj misionero ink'a' jwal naq kooru jun xamaan xa naq koowank sa' li k'aleb'aal pe'yaal kama' naq nume' xnume' li li xamaanil taqlaak xnume' chiru li chihab' xnume' jun xamaan ajwi' xqab'aanu. Ab'an sa' xk'ab'a' li puktesib'aal aatin yooko chi wulak, ink'a' naqanaw jarub' mil li qas qiitz'in yookeb' chi ab'ink. A'ut b'antiox wi' chik eere laa'ex naq neke'k'oxla chaq, neke'xnaq chaq sa' eech'ool li puktesib'aal aatin b'eyaal, jun k'amok b'ayaq ajwi' nekexchalk, ninnaw chaq leena'aj, xoowulak chaq sa' leek'aleb'aal ajwi' risinkil li k'anjel li xwank sa' xk'ab'a' ajwi' li xamaanil taqlaak b'eyaal. Nasaho' sa' li qach'ool cherilb'al naq nekexk'ulunk wi' chik, naqanaw wi' chik qu chiqib'il qib' jun sutaq chik, jo'kan naq laa'o sa sa' li qach'ool chek'ulb'al, pues, loq' leek'ulb'al ut chixjunil li k'anjel li b'arwan k'uub'anb'il jo' chan tana kiru xek'uub' chaq xsahilal leech'ool, a'an li wanqo chixb'aanunkil laa'o. Jo'kan naq b'antiox xinhonal ut naqayo'oni naq toj wank xkomon li k'anjel teeb'aanu. B'antiox xinhonal. B'antiox aawe, Qawa' Martín, naqak'e xsahil aach'ool. K'eemaq junaq sa' lee ruq' laa'o li k'aleb'aal sa' k'aj re xk'iche'. Qak'ehaq sa' xch'ool li Qawa' Martín naqab'i chi us naq q'axal najt chi us nachal, pero naxk'e chaq xch'ool chi k'ulunk ut nareek'a ut naqab'i ajwi' naq ch'ina'us li raatin li Qawa' Dios li naxjultika, li naxch'olob', ralal naq saqew nawab'i nalech li ch'ina ray, nawab'i li xyaab' xkux ut ch'ina'us li na'leb' naxk'e li Qawa' Martín ut naxtenq'a wi' chik li qach'ool, li qak'a'uxl. Jo'kan naq arin chik nink'oxla naq taqab'icha chi junaq li b'ich rik'ineb' li qab'ichanel, sahil ch'oolejil choq' qe nink'oxla naq yooqo chi b'ichank, mare wanqeb' ajwi' chi b'ihaq xhoonal li qakomon ut Jo'kan ajwi' laa'ex li yookex chi ab'ink yalaq b'ar sa' jun chik k'aleb'aal, sa' jun chik kaseria malaj sa' jun chik tenamit, ab'an chek'ulaq xsahil eech'ool. Yooko chi xnimankil xloq'al li Qawa' Yos laa'o li k'aleb'aal Ser aj K'iche'. Jo'kan ajwi' laa'ex li wankex sa' li qak'aleb'aal, k'ulumaq xsahil eech'ool li jok'al li ink'a' xexru chi k'ulunk, li ink'a' xexru chi chalk, mare sa' xk'ab'a' li yajel malaj sa' xk'ab'a' li rahilal ut malaj sa' xk'ab'a' ajwi' li k'anjel, wan raj ta li xarahil ru li chalk, ab'anan Maak'a' xjalenkil jo'kan naq jun chik li b'ich taqab'icha ut nink'oxla naq arin ajwi' wanq wa Lucas, jun chik li b'ich taqab'icha ut taakanaaq wi' chik xk'eeb'al xsa' li qach'ool sa' li hoonal a'in. Jo'kan, yooko chi b'ichank rik'in li qab'ich sa' li sa' li perel kab'laju re la tinta chexyo'leq rajlal li kutan mextawa chi woyb'eninkil. Chexyo'leq rajlal li kutan, mextawa.